Nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg tsoom neej tsa txhua leej txhua tus na, nyob zoo lub sij hawm tshiab na. Hnub no kuv tuaj pem Xa Vas tuaj txog lawm ces kuv yuav tau muaj ob peb lub fawm thiab tau ob nyuag xyoob nqaij no ces coj tuaj, yuav ob peb lub fawm coj tuaj hlab xyaw cov niag nqaij rau cov me nyuam noj na. Cov me nyuam mas nqhis kawg nkaus li na. Nqhis los nqhis fawm, tshaib los tshaib plab, tsis muaj nqaij noj thiab ces ua li ho mus ua mej koob tau qhov nyuag ob nyuag xyoob nqaij no thiab ces yuav kiag ob lub fawm tuaj mas zoo siab tshaj plaws li, zoo siab tas ib sim neej li. Tej me nyuam mas zoo siab tshaj plaws li. Tus sab tod yog no Tsu Vwj nkawd tus na, yog kuv tus kwv Tsu nkawd tus na. Tus sab tod lub tsho liab tod na. Nyob zoo niam cov txiv cov phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv pab mus nas khuab tuaj txog ces kuv pab mus nas khuab, kuv pab mus mej koob ntawd tuaj txog ces pab yuav tau ib co fawm tom no thiab pab nqa tau ob sab nqaij tuaj kuv pab, kuv pab los ua fawm rau peb noj, nej sawv daws los nrog peb noj thiab ho pab cas. Yog tsis nco qab tas yuav lub qe tau kom ib co fawm neb liab liab kom thoob tso na. Muab kuv do nej noj ho. Fawm neb tsis tau txhua. Pom qab. Nyob zoo cov niam cov txiv, tam sim no ces hlab tau ces peb yuav los noj, nej los nrog peb noj na, nej cov nyob rau saum huab saum cua, nrog peb noj cov niam cov txiv, kuj qab tshaj li na, qab qab los nrog peb noj. Los nrog peb noj fawm cov niam cov txiv, kuv phob mus Xa Vas tuaj ces kuv phob yuav tau cov fawm tom no ua no tuaj rau peb noj, kuv phob yuav tau, phob muab tau ob sab nqaij rau kuv phob coj tuaj rau peb noj thiab. Los nrog peb noj seb ho qab li cas. Nkauj Iab ces yog ib tug xis fawm tshaj plaws no Nkauj Iab. Tsuas yog qab ntsev thiab qab peb noj ces yeej noj li na. Li koj puas noj? Koj muab qhov nyiaj suav muab tas. Txawj noj fawm. Fawm puas qab os? Qab kawg. Fawm ab ab os. Nej koj noj fawm puas qab os? Qab qab tag kev lawm. Es Huaj thiaj hlab fawm koj noj yog. Xawb yog txuj los kom tseg. Nkauj Hli noj fawm tag. Qab tshaj yom. Koj phob mas ua laib fawm qab tiag rau koj noj yom. Txawj muab lauj rov qab rau hauv lub tais. Tsis noj, noj kom tsau tsau plab tsis quaj quaj me. Noj tsuag peb yuav pais zom ncuav lawm. Nws ib noj tsuag pas nqa nuj puag no nws tais lawm. Ib qho nqaij npuas mus rau niam tais ci noj. Ntshe mam xyuas ib daig rau ib sim niam tais ci ib pluag niam tais noj. Muab pov tseg noj, noj tsam nchuav, tsam Niam dab txawm tej hlais tau ib qho, muab cov rog ntoo no hlais tau ib qho lawm yom, qhov pob txha no tsis daim dav no muab rau lawm mus sab lus ti rau niam tais txhiab noj. Cov no tuaj mas, cov no tsis noj, cov no zov li, cov no niam tais noj. Qab tshaj yom, kuv tus me hli mas keej tshaj os. Tab sis mas hauv av los yeej ntau npaum cov suav tub phaj thiab yom. Tus zoo zoo me. Noj tag ib tag los. Tau tsaus plab. Koj noj tas koj tau tsaus plab. Noj kom ntau kom wb tsaus plab. Noj kom ntau yog pais pem tsev tsis noj hmo li hov yom me Toob yom. Noj tso siab tsis yog noj mov. Nqus li hlub cua zaj npua nqus cua nab xwb na. Npaum zaj npua noj cua nab xwb. Qab tiag tiag. Qab qab li, qab qab li yom. Kev no kev khawb ko taw lawm. Khawb khawb ko taw mas noj tsuag tsuag. Ntxhais ces ua zam Hmoob tas hnub tas hmo, hnav txhua txhua hnub, tsis seem ib hnub hais tias tsis hnav. Nyuam yaus ces tsuas yog tias muab cov kua roj ntse rau tej no xwb ces yeej noj li na. Yeej tsis tau paub tias ua li qab thiab tsis qab thiab nqaij, puas muaj nqaij li tsis paub li. Tiam sis puas no muaj nqaij rau, yog nqaij npua thiab ces maj maj thiab ces ua rau dig rau nws noj xwb. Yog txhob maj mas tsuas ua kom zoo rau xwb li. Me Toob ne, me Toob tsis tau rau pab ne. Koj tsis noj thiab? Ua cas ib tug tsis noj, yog tsis noj tag ib pab. Yog noj tus pob txha koj muab kiag rau. Muab kiag tus pob txha koj rau yaim. Muab kiag rau nws yaim kom zoo siab, nws tsis kam noj koj mam noj. Ua npwb rau los. Noj tsau lom zem na. Ces kuv me peb yuav mus zom ncuav, kuv yuav xa nqaij mus rau kuv tus niam tais txiv noj, tsam nws tshaib tshaib plab nws tsis muaj tsis noj. Tam sim no ces kuv yuav nqa qhov nqaij no mus rau kuv tus niam tais txiv noj na. Kuj xaiv ib qho ntsis rau ib qho rog thiab. Qhov no yam no kuv nqa rau kuv niam tais, kuv nqa nplooj. Kuv me yuav zom ib tug ncuav mus rau kuv tus niam tais noj, niam tais tshaib tshaib, niam tais tsis muaj tsis noj ces kuv yuav nqa, kuv me yuav zom ncuav thiab kuv nqa qhov nqaij no mus rau niam tais noj, neb sawv daws nrog kuv mus na. No ces peb noj fawm tas ces no tsis tau pub npua thiab ces kuv me peb tseem yuav mus pub npua na, rau cov npua qhauv no xua, ces tuaj mus pub es tus las thiab tus maum pem na. Es nej sawv daws tuaj mus pub npua. No ces tsis muaj dab tsi pub npua li, xua los tag thiab ces kuv tsuav kav tsawb thiab kuv tsuav qhov hau tshib xyaw xwb na. Xua los xua kuj kim kim kawg ib hlis ob phav thiab ces kuj yuav tsis tau xua li. Ces tshuav tej nyuag kav tsawb qhov qhaus tej ces lam sib xawb sib xawb coj los sib do pub. Peb yuav tus ncuav thiab ces es cub cov mov ces tau ib thoob kua ntxhai thiab, ces muab cov kua ntxhai ntawd coj los tov, cov npua qhauv tsis muaj dej thiab ces ua cov kua ntxhai tov. Pais pub npua ces kua ntxhai coj los do, xyaw cov xua thiab cov npua qos no coj mus pub npua na. Npua mas yog kua ntxhai mas npua nyiam tshaj na. Ces cov npua qhauv es yus muab do lawm los ces zoo li no na. Cov ntxim qab kawg thiab lauj. Cov nqhis thiab lauj yus na. Tam sim no ces kuv me tov tag ces kuv me tuaj. Hmo no ces tsaus ntuj thiab ces tsis mus pub cov deb tid wb pub. Kuv niag txhob leej txhua tus na, kuv me mus pub npua na, cov niam cov txiv na. Peb muaj ib tug thaum ntawd av nyob saud thiab, ces yuav nce rau saum tus thaum ntawd av no thiab. Ntawm no ces thaum ntawd no puag txheej thaud ces yeej zoo no tab sis xab maim ntawm no los yeej zoo no, yam qub nyob rau nram mus nyaj rau nram mab nauj nram no xwb ces nws yeej tseem zoo ib yam txheej thaud thiab. Tab sis tsev ho txawv na, ho nyob nyob tej yus mus tej thaum yus tseem ntsib tej lub tsev nqeeb es no lawv ua thiab puag txheej thaud yus pom cov tej nqeeb. Peb lub nkauj npua zaub thiab, ib pas zaub txhwb nyob pem. Ces mus rau lawm qhov tom no, nce rau qhov pem no. Kuv yuav coj nej mus tsom peb tus npua seb loj li cas na. Cov txiv nyob rau saum huab saum cua na, kuv muab daws pub. Tus npua ces kuv muab pub tos peb tus niam tais na, thiab kuv muab yuav cab mus hu niam tais plig. Kuj loj tshaj, kuj loj kawg thiab, muab nyaj tau plaub tsib lab tej ntawd thiab. Xya yim lab lawm os, niam muab plaub tsib lab hais koj. Kuj loj rog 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 rog. Nws tsis tshua noj ne, qhov muag noj xwb na. Rog dhau. Muab pub npua qhauv rau nws na. Dua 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 li na. Kheev noj li na. Kuv kuj pub xua los nws yeej noj ib yam li no, txawm pub kav tsawb thiab qos xwb los nws yeej noj no na. Ob peb hnub no ces nws nti nti tawv thiab nws cov txoob saum no hle tag nrho li na. Kuj loj loj kuj rog rog, twb yog kuv tsis muaj dab tsi pub li os, kuv lam pub xua thiab kuv pub nyuag kav tsawb nyuag qos qhauv dog dig rau xwb ces nws kuj yog rog kawg li lawm. Pas ntawm no yog zaub txhwb na. Cov zaub txhwb thaum ntawd kuv tseb tseb ces twb loj loj li no na. Tuab tuab tag zog ces peb twb rho tas li tas li los yeej rho tsis paub sib na yom. Kuv yuav coj nej sawv daws pais saib cov zaub na. Ob pas daus no ces pas no ces kuv muab rho tag tshais coj mus cog dua ib pas tshiab lawm, ces kuv ntsaws ob tsob kab tsib rau xwb. Ho nyob li pas nram hav no no ces kuv tseem niaj hnub ywg kom nws hlav kom tau noj na, nrog rau pas qij, nrog rau pas qij na ces no pas qij no los kuj zoo kawg, hauv hauv paus twb pib ntug lawm, hnub puas no ces ntshe twb yuav zoo rho na. Coj nej sawv daws pais saib cov zaub qhwv os, ntev ntev los tau ob peb hnub no li lawm tsis tau coj nej sawv daws los saib zaub na. Pais saib kuv cov zaub qhwv na, kuj zoo zoo mos mos kawg li na. Kuv kuj yog rau paj iab thiab quav nyuj sib xyaw thiab hlawv me ntsis paj dawb xyaw rau xwb, tab sis nws kuj zoo zoo tag zog li qhov nej pom no na. Kuv yeej tsis rau chiv dab tsi ntxiv li, tab tom pib qhwv li no na yom. Tab tom pib qhwv no, tej uas peb yuav laib noj rau lub sij hawm thaum peb yuav cog qhiav, yuav cog ub cog no tej ntawd na. Cov zaub ces tab tom pib qhwv plawv, tej tsob zoo zoo ces pib qhwv lawm zaws li no na. Kuj zoo zoo kawg li. Kuv tus niam dab laug nkawd kuj tias yog tsam yog kuv ywg pua no tab sis kuv tsis ywg pua na. Kuv ces kuv ywg dej xab phaub, dej ntshiab xwb na. Ho nyob li pem no no ces yog pav daus na, kuv nyuam qhuav ua tau ob peb hnub no xwb. Kuv nyuam qhuav muab tshais tshais cog, nyuam qhuav pib ciaj, pib ntsaws plawv ntsaws plawv zom zaws tuaj. Me yub zaub txhwb nyuam qhuav tuaj nto av zom zaws xwb na, thiab tej me log zaub. Pas pem no yog zaub paj caws, peb twb muab hlais hlais noj tag na. Twb hlais hlais noj tag tshuav ob peb hau no xwb na. Zaub hauv vaj ces yus ua laib ntau mas yeej zoo dua xwb, tab sis tsis tshua muaj dej ces yus ywg dej nyuab nyuab ces peb thiaj me ntsis no noj xwb os. Ho pas yub zaub no ces yog pas thaum kuv tuaj hlawv hlawv quav nyab raws li qhov nej sawv daws pom na. Ces kuv tseb cov yub zaub paj thiab zaub ceg ntev, zaub taj, zaub ntsuab tej ntawd tab tom zoo zoo kib noj na yom. Zoo zoo rho coj mus kib noj li. Mos mos kawg li os, kuv kuj rau quav npua thiab kuv hlawv quav nyab rau xwb ces mos mos tag zog na. Pas no nrad ces yog zaub ceg ntev yom, zaub noj ntsuag. Ces peb twb muab lov lov tej ntsis no noj tag thiab lub sij hawm no los kuv tsis khoom li thiab ces twb tsis tau ev quav chiv los txhab rau hauv li ces nws kuj zoo tsis heev na. Tab sis mas cov zaub no ces yog yus muab nquag ywg dej ces txawm tsis muab chiv los nws hlav hlav kaus ces yus dam cov kaus noj xwb. Ces los rau qhov no, pais rau tom no ces zaub qhwv xwb na. Zaub qhwv kuj zoo zoo kawg li os. Lam ua rau hauv vaj no tshaib tshaib ces tej thaum yus ho tau txiav lub puav coj los hau noj thiab. Tej hnub yus ho pais teb los txog tsaus tsaus ntuj los yus ho kab kiag teeb tuaj, yus ho maub tuaj de hwb los kuj laib na. Nej cov niam cov txiv, kuv twb muab yees yees rau nej saib puag thaum cov zaub me me tab sis thaum cov zaub loj no ces kuv tsis muaj sij hawm thiab tsis khoom nyob tsev li ces tsis tau khoom yees rau nej saib li na. Zaub zoo zoo kawg na, yog yus ua tsis laib xwb. Peb teb chaws no ces kuj muaj muaj quav chiv na yom, yus pub pub nyuj sib nraus thiab lauj, pub pub npua thiab lauj, ces quav nyuj quav npua ces yeej ntau ntau luas lug xwb ho. Ho pais txiav paj iab los txiav ka la mas tej ntawd los kuj yog ntau ntau txiav ze ze tog vaj tog tsev xwb na ces yog yus ua tsis laib xwb, yog yus ua laib ces zaub zoo zoo nkauj kawg na. Lub no ces twb pib qhwv no tag ob hnub no, cov zaub pib kaus plawv zom zaws tag nrho li no na. Txhob muaj koj tsav cov nplooj lov lawm. Zaub ces kuj zoo kawg li tab sis mas peb ces tsis muaj zaub lwm yam li na, tib co zaub qhwv xwb. Cov zaub no kuj zoo kawg na, tas pheev no rau sab tod rau no, ho zoo ib leeg teb qhiav thiab. Cov zaub no twb pib qhwv zom zaws, twb pib qhwv plawv thiab twb qhwv tag ces tshuav daim nplooj no nws tseem yuav qhwv cov no thiab yom. Ces los nrog peb los saib tej zaub qhwv no na, kuv muab tej twb yog zaub tas lawm thiab wb tuaj pub npua xwb, es wb coj nej tuaj nrog wb pub npua cov niam cov txiv. Las npua twb noj tag na, las npua noj tag ces rov qab daus ib qho rau tso, wb ho yuav pais pub tus puag pem na. Las npua noj kawg li. Nws noj mas cuag li qab qab tag zog. Tus npua no nws duav luv luv na, nws tsis yog thwb npua loj duav ntev na. Tes taw los kuj tsis loj pes tsawg, tab sis yog nws rog rog xwb. Nyob tshua tus kaw nyob tshua tog tsev na mas nws muaj nws ib tug maum npua loj loj yug tau ces nws tsis tau rog npaum kuv tus no tab sis ntshe ob hnub pub los nws yuav loj dua kuv tus no na. Kuv tus no ces nws kuj rog rog kawg li tab sis nws yog thwb npua me me xwb na. Yuav coj nej cov niam cov txiv sawv daws, cov txheeb cov ze txhua txhua leej txhua tus na, nrog kuv pais pub tus me nyuam nkauj hnub wb yuav ntawm Hmoob yog ib lab tsib yom. Ces wb coj los pub, kuv tus txiv tsev coj los neeb kho kuv na, tab sis mas kuv hais tias nws loj loj lawm ces ho tseg, lwm hnub wb ho yuav siv lwm yam ces cia siv rau lwm yam no na. Ces ho muab, mam muab nyiaj mus yuav tau ib tug me me aiv hnub nws coj los neeb kho kuv tag lawm ces ho tseg tus pem lwm hnub mam ho rov siv dua. Ces wb tseem niaj hnub pub kheev kheev noj thiab tab sis nws ho tsis dhuav npaum tus las no na. Lub sij hawm no ces wb yuav pais pub tus puag pem nkuaj npua puag pem niam tij lawv vaj na. Wb kaw pem lawv nkuaj ces wb yuav mus pub lawv pem na. Tam sim no ces kuv me wb kaw rooj vog wb yuav pais pub tus npua pem na. Nej cov niam cov txiv los nrog kuv meb mus pub tus npua pem na. Pais, meb chim los kuv los ua ntej os. Muaj ob txoj kev. Pab tag mus toob tuaj khob qos liab pem no, wb khob ib lub loj loj. Nyob pem tsob qos qhau pem, muab ci noj. Lub ntxhua qos qab. Nkag qhov no thiab na. Kuv coj nej mus saib. Nyob twg qhov no na, kuj loj rau tsis zoo tshaj li na. Tus npua no peb yuav na, kuj haj rog thiab kuj kheev noj tshaj li thiab na. Kheev kheev noj tag kev thiab na. Tus no wb yuav ib lab tsib, tus no wb yuav ntshe tau ib hlis no na. Wb yuav tau ib hlis no lawm wb coj los pub pub nws kuj yog kheev kheev noj ces wb pub xua los kuj noj, wb pub qos no pub yam wb tus las los nws kuj noj noj na ces nws kuj yog tsis laus li thiab na. Thaum wb yuav los tseem me zog no, wb coj los pub pub tau ib ntus no ces nws kuj loj thiab tab sis nws yog tus nyuam nkauj xwb. Nws kuj yog ib tug nyuam npua sab sab dua poob poob plab zoo zoo nkauj kawg. Nrhiav yuav no coj los cia, yog yus muaj chaw siv ces thiaj laib siv, ho cia ti tes ti taw tej ntawd yus mam pais nrhiav ces me me quav xwb los lawv hais kim kim rau yus na ces yog txog lub sij hawm yus siv ntawd ces yus ho tsis muaj, kim kim yus ho tsis yuav los lawv tsis muag rau yus na ces yus ho tsis tau siv thiab ces yus ho yuav laib yuav thiab ces kim kim tsis muaj nyiaj ces yuav tau yuav ua ntej thaum yus tsis tau siv. Ces tej nyuag phooj ywg zog yus mam ho yuav, ho tej kim kim los yus mam ho nrhiav mus tom ntej thiaj li tsis poob poob nyiaj na. Nyaj wb tsuas laib yuav no xwb, cov me me tid los twb kuj loj zoo siv nyaj yog lawm hnub no peb caug tej tag nrho ntawd yuav ua neeb kho tus txiv tsev lawm los nyaj yuav tsis laib yuav lawm. Tej zaum yuav laib ntes cov me me tid los kho tus txiv tsev xwb. No ib cim peb caug tag ces nyuaj nyuaj siab kawg li yuav npaj nroo kho tus txiv tsev ua ntej thiab na. Peb Hmoob coj dab ces ua qhov tag los qhov tuaj li na yom. Ces lam tu tu tej niag npua tsiaj no, no ib cim peb caug tag ces yuav xub hu kho tus txiv tsev ua ntej, nws yog tug txiv neej nws yuav pais ntov xyoob ntov ntoo, nws yuav pais hlob hav zoov hav tsuag ces yuav tau kho nws ua ntej na. Koj pab tsis los? Muab nqa fawm tais os. Nyob tshuav peb pliag tuaj tom tsev no. Cov no ces yog tawm npua teb na. Hnub ib ces cov kwv tij lawv kuj yaum yaum kom mus nrog lawv caum npua teb no ces, nrog lawv caum caum ces kuj laib ib nyuag tug npua teb thiab ces kuj tau ib nyuag phuv thiab ces muab cov nqaij ntshiv cov nqaij rog luas coj los ua me nyuam yaus noj ho. Qhov no yog qhov tawv na, muab coj los ci no no rau tus nyuam tsev no thiab me nyuam yaus peb noj ua si na. Nam mus paj na, phim no na, kis nyuj kawg kauj li na. Mas thiab mas li, nam mus paj na, mus paj khoom theb, nam mus paj khoom pos li no. Khoom theb noj qos na. Noj qos ces lawv pais pom ces lawv hais ces thiaj mus caum tab sis hnub ntawd ces los ces wb maj maj thiab ces tsis khoom muab coj los yees ces tsis tau yees rau nej saib xwb na. Tawm npua teb tuab kawg na. Lais qhua mus dab lais no, no dias. Coj mus tso tom dab laug lawv tub yees ces txias txias tag zog khov nab kuab tas mam coj los txhiab xwb. Ua no ne yom, yuav coj hlais peb noj ua si na, yog noj ua si xwb na. Muaj mov ua si, tus nyiam noj mov ntxuag los noj mov tau ua si na. Kwv tij na. Muab hlais kiag li qhov nej pom no na. No yog tus taw na, tus taw ces ua cas zoo nkaus li muaj ntsis tsw pob tais cuav thiab. Tsis paub tais. Noj mov ntxuag na, mov nplaum na. Ib tais mov nplaum nyob rau qhov no na yom. Tais mov nplaum dawb dawb kuj ntxim qab kawg. Nim no peb nyob sib mab sib suav ces peb noj zaub noj mov no no xwb na, noj tsis muaj tsum li, yog yus muaj qhua tuaj ces mam rau muaj tsum, tsis muaj ces yus tseem neeg xwb ces ua nplog xwb, nyias taus nyias noj nyias xwb ntag na. Koj tshaib koj noj, kuv tshaib kuv noj xwb ces thiaj li na. Qab tiag tiag na. Tuab tiag tiag li na. No na, los nrog peb noj na, noj mov nplaum ntxuag na. Qab kawg. Qab tshaj plaws li na. Yuav noj na, kuv los npaj noj nkawd noj ces kuv qaub ncaug twb nkag ntswv ywm xwb na. Qab kawg, cov mus teb. Npau yeej tawv. Tshuav ib phiab na. Qhov no yog qhov mus caum los na, caum los ces tau qhov no ces muab cov tawv luas ces noj ces tshuav cov nqaij ntsis no na. Pem ua na. Tawv muab ci, ci kom ncig tsawv. Tus taw npua no laus diam cas los tsis tu thiab. Tus no hais tab tom tsis tuag phom los ntshe tuag laus li tus no, laus. Hov yus koj cia tawv dawb no phom phom. Koj tsis tau. Hab tawv no dawb paug no phom xo. Koj hais koj zoo, lawv nej koj. Noj luais na. Npaum kiau yog ne, ne npaum kiau ab xais lab qhab noom ne. Npaum kiau ab xais. Kiau ab xais los. Ib lub rau deeg, ib lub rau deeg, deeg. Twg muab koj? Cov qab peb nua zog na. Koj yuav? Koj yuav? Koj yuav, koj noj tsis. Koj yuav los ne. Ncuav tes no mov ntxuag pem ncuav teb os. Muaj zom kawg mob qhov no kawg na. Ob qho no mas cov leeg kawg ua cas txwm npua tawv ua li. Tus no yog muaj xya cheej txhais na, loj tas zog. Coob coob ntawm no ces muaj peb plaub caug leej nkaus, ces ib leeg tau ib nyuag thooj kab tias nyaj haj tsam li ntawm peb plaub lus thiab. Kom koj txias mus thiab cov no. Dej txias mas, haus dej txias mas, txhob haus dej txias mas. Noj qhaub nyoos los? Tawv li koj ci tsis laib xwb. Qhov ci laib phom phom. Ci tsis laib na, qhov tawv tawv, koj ci kiag lawm tawv dawb dawb ces phom phom tau zog. Cov daj phom phom. Ho cov niag tawv zoo nkaus tseem zoo yam cov nqaij hau ces tawv tawv. Qab qab. Me tsis noj mov cia no, me noj. Niam twb las ntsev zoo os. Las ntsev os. Koj twb hu xov tooj rau niam los? Niam pais ua liaj. Hnub twg rau niam pw, niam pw tos tsis. Tsis tuaj luag niam thiab tau. Npaj rhuav daj. Vaj yuav tus nyiam lub tod na. Vaj haiv lam tas sim neej no. Thaum me me koj cov mus yuav nco qab yuav. Tej nas khuab no ces peb yuav pais zos ntsuav, yuav pais zos ntsuav ces muab cov qe no rau lub tsheb no na. Yuav pais zos ntsuav. Pais zos ntsuav na, es ntsuav rau hauv, es cov mov hauv lub kawm no na. Pais na, niam sawv daws nrog peb pais os, peb pais zos ntsuav Nyab Laj lawm na. Lub sij hawm no ces yuav pais lawm nram nyab nkawd yuav pais zos ncuav na. Niam tais tshaib tshaib plab thiab no ces yuav mus zos ib qho ncuav coj rau niam tais noj thiab na yom. Niam tais mus luaj teb tau peb noj ces tsis muaj tsis noj ces tshaib tshaib plab thiab no ces yuav mus zos ib qho ncuav rau niam tais noj. Tuaj pais zos ncuav ces tseem tsaus ntuj los tseem mob caum wb tuaj mus tib si na. Lub sij hawm no ces tuaj tag ntua na. Neb puas teeb kab ntawm neb? Cov no mov nplaum no, cov no yog mov qhob tiab, nplej nplaum qhob tiab, cov nplej qhib taub, cov nplej nplaum cauj na. Tsis zom los pheej yuav noj li thiab tiag, ho zom los cas mus ua ib txoj viab lig rau lawv thiab yus thiab. Ntshe mas tuav tuav tawv tsheej ceg hws thiaj li ncuav noj. Tab sis tam sim no ces cav zom lawm xwb ces tuaj ib pliag ces twb coj mus puab ces twb puab tsis yeej, ncuav txawm txias na. Zom zom ncuav. Koj niam paub paub hais tias zom zom ncuav na. thiab ces lawv tuaj zom no. Maiv Meeb ces muaj nyas thiab tej saum ces nws ua rau dig. Koj ces nws muab koj mus ne. Koj mas ntxim koj meb nkawd cov nyiaj yuav. Cov laus thaum ub, npaum cov laus tod ntag. Nkauj Hli ces liab yog ib xuab moos qhuav los Nkauj Hli yeej rov hnav li. Txhob pom na, pom qhuav saum lawv kab ces tuaj ces qis ntxiv rov qab. Zos Ntuav, koj puas noj? Puas noj kawg ntag? Ib tug tsis nqa quav qe tuaj puab, wb mus tag quav mas. Laj nyuab, yooj yim koj. Nyuab me ntsis rau qhov li haus tsis tau, noj tsis tau. Yog noj tau thiab haus tau mas tsis nyuab li na. Nyuab thiab tau noj tsis tau thiab haus tsis tau nkaus thiab los yog noj tau tab los kav ib hnub. Yog tias noj tau ntxim twb tab los kom kav ib hnub lawm. Kav li ho, kuv ces luag twb tsis noj mov kuv txawm muab kav tau peb hnub no. Tau peb hnub hnub no es nyuam qhuav noj mov thaum tsaus ntuj no tag. Cov nqaij qaib ces lwm kiag, xav mus txog pem pem los qab mus tiam peb os. Cov nqaij qaib ces lwm, cov nqaij ntses ces kuv tsis noj nqaij ntses, nqaij ntses ntau ntau thiab. Noj txog li. Peb tsis haus npias ntau ces haus cov kua mab phaub uas yog haus tau li thiab. Ib leeg tsa yim khoom nkaus. Tsa tam sim no, haus cov no ces tsis dim zig li thiab ces haj yam sab. Ua 11 moos ces tiav kiag. Peb mus txog pem yog 3 moos, peb txog pem tag no. Mus txog li qhov muaj neeg tuaj li cas. Mus ces mus tuaj. Lawv twb tsis tso siab, lawv yuav kom mus pem thiab no, thaum ntawd ces nag hmo kuv twb los nag hmo os. Lawv kom pais tsis pais lawv paub ua thiab ces kom muab sib cav caws saum tsheb ces lawv caws sib cav saum tsheb ces pais. Ntos tau los txog ces los puab. Cov nplej no kuj yog lwj lwj ncuav tag zog na. Tuav ces yeej ua npuas dhi xwb thiab. Wb kom nqa lub vab los ne, muab kiag lub hav tawb nuj ntsuab, lub pob tawb nuj ntsuab lawm koj tshem kiag cov zaub lawm koj cia. Nqa los rau koj phaub rau cov no. Tso kiag hauv av. Ncuav yom, qab qab yom. Dua kom me tseem dua kiag qhov no qhov no. Ua me ho. Lwm na. Ib tsum loj ces puab ntau lawm. Koj feem kaum luaj. Qhaub piam dawb no na. Yog ua Ces muab ib ntuag no, ntuag no ces koj tsis dua no ces. Koj muab ntshua dav dhau mas, muab ntshua dav dav. Ua lub me nyias thiaj li zoo no. Nyias ces nws qhuav los ces cia yias thiaj sov. Hmo no peb noj ncuav. Peb noj ncuav no na. Kawg no yog peb noj ncuav no yom. Peb noj ncuav qab qab os. Peb noj, peb noj ncuav pias. Niam pog, noj peb noj ncuav pias. Hais txog niam pog tsis teb li thiab. Niam pog noj ncuav pias. Hais lus rau niam tais me. Hais niam tais yeej tsis hais niam pog li. Niam pog ces tus hnub mais. Yog niam pog tsis tshua hu los nws tsis paub niam pog. Niam pog los kuv pab koj puab thiab. Pom niam pog nws tias Hmoob Maiv os, tias niam pog ho Hmoob Maiv os. Nim niam lub ncuav thiaj li na. Peb noj ncuav pias. Peb noj. Qab qab os. Ncuav pias qab qab pog. Hmo no tsis kov tug ntxhais txawj puab ncuav na. Hmo no ces kuv nquag puab ncuav. Hmo no ces tsis tub nkeeg, tub nkeeg los es txawv puab ncuav. Tab sis mas cas neb nquag neb tsis rhaub dej nej da. Rau ib lauj kaub dej tom no ib pliag nej da na. Da li os. Peb twb tsis muaj nyiaj. Koj puas ntshaw nam ntshaw kawg? Es koj puas xav yuav, xav yuav kawg? Es koj puas phav nyiaj, phav nyiaj no ne, tib phav, phav nyiaj no ne. Hnav nej lwm hnub koj pub khwv laiv nyiaj rau na. Nyiaj mas lawv tuaj tsheb tsheb los twb tsis muaj nyiaj ces lam hnav no, hnav twg qhov quav tawm liab pliv ces mam li rov qab yuav dua. Ntsuag tab qhov quav tawm liab pliv ces khoov ces qhov quav tawm liab pliv thaum ub ces mam li yuav. Thaij. Ib hnav tsis ntuag peb mus qhov twg yom. Siab loj ces puab ncuav loj loj thiab no peb. Koj tab tom. Peb niam tais lawv puab ncuav loj loj ne. Cov lub twg ne thiab ces niam tais lawv puab ncuav siab dawb. Loj loj ces yus faib rau ob leeg peb leeg los thiaj txaus faib ho. Ib leeg no los thiaj pom khawv cov me me ces. Ua ib daim ntshe, tsis laib ob daim ntshe me. Ob daim me, muab sim nruab nrab kom ncaj ncaj nrab txaus. Ncaj nrab no ne. Koj ces kav liam mas mam li puab lub me. Qhov xiam ras nplooj koj ne. Ces hauv no. Kub kub a. Los ha me, twb tham qhov teej ntawd nrog pog tham, pog ces pog nyob nram los. Pog, pog tuaj, pog tuaj txog. Ub, me yog koj lub koj, lub me mas ua lub me me. Me tug niam pog mas qhia ncuav tiag tiag. Pog pw lawm, pog pab tsi. Niam pog tseem mus kaw qaib, niam pog muab rooj tso pem tsev no, thaum peb nyob pem. Niam pog, niam pog, niam pog qe tseem nyob, niam pog qe, pog qe, pog qe, niam pog zoo nkaus mus xaiv wb hu ne, niam pog, ab tsi na, hais ab tsi, niam pog qe quaj ncav ab tsi, o, tsis tau pog qe no xwb sav. Pog cem tsov luag pheej yuav hu luag, luag hu ab tsi na. Ces pog qe quaj niam pog thiaj tias, tsov tas niag pog qe no pheej quaj cuag me nyuam hu luag thiab los. Niam pog mus nram vaj, niam pog tab hnov zoo nkaus mus xaiv wb hu niam pog tas li, niam pog, me puab ne tiag ne. Koj puab teem kaum puab thiaj nraj pem, twb tsis nplooj teem kaum. Nplooj teem kaum mas zij kiag no ne yom. Tais laus nyob tim Meskas os. Tais laus tsis hu los lub koj. Lub koj tais laus tsis nrog koj tham. Niam pog, niam pog no as. Niam pog mas niam pog thiaj hu lub koj. Ua, muab xov tooj li no rau hauv. Niam tais yuav noj na, niam tais pub thaib no na. Yuav daim tom no. Ub, cov nplej dawb no lwj ncuav tiag. Nplej ntshav mas. Ua daim nplooj no kom ib kom tag hauv txhob tuab tuab, koj cia muab lub quav, lub ncuav quav kiag ib yav hauv. Koj twb tsis txawj puab, koj puab mas ncuav tuab tuab hnub txhiab tsis sov lawm. Nyem hauv tuaj mus, nyem hauv tuaj mus, nyem puag hauv tuaj mus. Nyem kom kawg kawg lub ncuav tuaj mus. Ntshe tsis txawj puab ncuav. Puab, puab kom seem kiag qhov nplooj li no ces nyem no. Nyem no nyem kiag nram nraim ntug no kom lub ncuav zoo zoo nkauj. Kuv tus me hli mas tau niam tais muab maj maij rau nws los nws tsev twb tsis ncaj pob tw li lawm yog. Ua hnub no mas. Hnub no phob thiaj muab ib lub ntxiv na. Ua keej lawm, ntshe phob yuav qhob noom ntau ntau rau xwb los me hli os yog. Ua hnub no mas. Ua hnub no phob thiaj muab qhob noom tiag tiag mas phob tsis muab tiag, phob yuav tsis muab liab, phob muab. Ua hnub no phob thiaj muab mas. Ua no qhob noom. Phob yuav rov qab pais yuav qhob noom rau noj txawj yog. Hnub no mas koj phob thiaj muab qhob noom rau noj. Ntxhais cug qab nplooj, cug qab nplooj. Txawj puab kawg li na, iab mas keej kiag kiag li. Tib no ces yog tus deeg na. Nkauj Kiab puab na, saib Nkauj Kiab puas txawj puab na. Cov puas le ces maj mam puab. Puab lawm ces kuv tus me tub hlob yuav pais pw nram kuv niam lawv no ces muab ob lub ntxiv xwb tom. Nqa rau niam tais, niam tais thaib ces niam tais ncaws dej nplooj los ces Koj puas lawv toob pom kev na? Nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, zoo siab hmo no peb tau los sib ntsib thiab coj nej los nrog peb noj tawv npua teb lauj, noj fawm lauj, pub npua, xauj tej nyuag vaj zaub mus rau vaj qij vaj dos, los mus tuav ncuav thiab puab ncuav na, zoo siab tshaj plaws na, hmo no peb tau sib ntsib. Yog li ntawd, thov kuv cuab yim nej coj nej sawv daws los mus sib ntsib li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab zoo na. Thov ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm ua nuj nqis thiab nej ho los pab caum caum kuv huab yaj lub neej tshooj YouTube thiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb nqa kuv ua ntu zus rau yav tom ntej. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab zoo na, mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv txiaj kom tau txiaj, kom sawv daws ntsib txoj kev zoo yav tom ntej xwb, kom tej nyuag kab mob kaum cuaj no los los kom tsis txhob pub raug rau peb haiv Hmoob li na. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau rau nej na, mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm na, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Sib ntsib dua, hnub no ces coj nej cov niam cov txiv sawv daws los nrog wb pub qaib pub npua tej thiab los zov ncuav tej no, xav tseg no peb mam sib ntsib dua rau hnub tshiab tom ntej no. Vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv yuav ntsib txoj kev kaj siab rau yav tom ntej na.